Merheba gelê ombazon, gelê tamaşekar Gaxan TV. Veng mi yên şima? Ez xo bişinasnayîş bir ewil. Ez Çolîg ra Swelexan ra wa, ez Swelexan girdayê Çolîgî yo. Çolîg Tirkî nameyê Bîngöl o. Arminikî nameyê Cavexçur o. O, ez mêrik gazana, mêrik pona. Ez xo rina qayîla tim tim gazana pona bigir. Ku merdum, ruh merdum binê kên azad, merdum tedi nefes geno. Merdum tebîet ra heşir neşir beno, xo şinasneno. Û dinyê yi dahane bena samîmî, dahane bena rengîn. Ewro ez amîya Tutîyel. Tutîyel giridayê Swelexan, dewê Tutîyel, bi Tirkî terez van Tutêl. Û Doğu Yelî tera van. Û wi vêr ma ez Qemera, Qemera biwêjo. Wi vêr dêrî Qemera û naver Tutîyel. Em wir dêr Swelexan de em wir dêr Kurmanc. Em wir dêw têna Swelexan de em wir dêw têna Kurmanc. O tabîet intê, coğrafya intê zaf zuar a. Hina yo dewêka di heb dêw huntîya. Îskan ra hukmat men kerd, îskan ra. Zuar yo coğrafya wa û in çend serrî dewij mucadele dan. Hukmat dir qisê ken. Nêşkên xwu rê ceyran biyarine, elektrîk tiya çinî yo. Doğru düzgün cade çinî. Milet tiya dar bêr xwu pê çîmî xwu, çî wêr xwu pê astueran kirêşen, ez hina wej. Zuar cêko zehmet o. Rena vajin tiya. Rîwêrina gaz giridayê Diyarbekirî yo. Rîwêrina gaza wêtinî giridayê Mûşî yo. O intê ez erd Çolîgî yo. O welatêko zaf weş o. Tabîetî zaf weş, zaf zuar, asî yo. Bimane bi xêr, hol.